wazifumu amayi amene ali pa screeniwa akuti athandize maganizo. Mayiwa poyamba adakwatirana ndi mnyamata wina wake, zotsatira zake banja lawo lidatha, koma mu nthawi imene inkatha banja lija adali mwana mmodzi ndi munthu uja. Zotsatira zake anakhala adakumananso ndi munthu wina, adawauza mayiwa ndakukondani ndifuna ndikukwatireni. Mayiwa sanambisire munthu uja, adamuza chilungamo, ine ndi mwana ndipo banja lidandikanika poyamba, ndi panopa ndimangokhala ndi mwana wanga. Munthu uja adanena kuti usavutike, ine ndakukondetsetsa ndipo ndikusamala mophatikizana ndi mwana wako. Mayiwa adavomereza, adayamba kukhala ndi munthu uja, ndipo munthu uja amapanga china chilichonse chimene akufuna, amangulira china chilichonse chimene akufuna mwana wawo, ndipo akhala apanga zimenezi kwa nthawi yayitali mpaka na mwana wake ndi mayiwa anabadwa. Atabadwa munthu uja sanasiyebe kuonesa chikondi kwa mwana winayo, amonesabe chikondi ngakhalenso kwa mwana wake amonesa chikondi mpaka na mwana wake uja ndi wankuluso. Ndi mwana wake uja anapanga chiganizo chokakhala kwa gogo ake, kwa makolo ake abambo ake, ndi amakhala kumene kuchako. Ndi mwana uja anamuza bambo ake kuti akufuna PS5, ndi mdala uja anathamangisa mafailo mpaka nawagula PS5, ndi panopa akupita kokampasa mwana uja. Komano mwana amene akhala naye nyumbamo alibe PS5, ndi mayiwa amanena kuti ngati mwangulira winayo mupangenso timapulani mungulire winayo. Ndi akuti mdala uja ananena kuti panopa ndalama ndinakalibe, ndalama imene ndayipeza ndi ya PS5 imodzi. Ndati zotsatira zake mayiyu adayamba kulongolola, iwe uli ndalama sukufuna kuti ugule, monga mukudziwa anthu ambanja amaziwana akakhala ali ndalama. Ndi mayiyu sanayigule yakuti ndalayo alibe ndalama, ndamba longolola, mwina ungopanga sanje basi sofuna mwana wangayo umuthandize zindizi. Ndakuti mdala uja zimene anayankha kuti mesa mwanayo ali ndi bambo ake, ndengati ine ndalephera kukwanisa zofuna zake, mungathe kupita kwa bambo ake mukapemphe. Bambo ake sanamwalire, bambo ake ali moyo. Ngati ndutha udindo wa bambo mungathe kupita kwa munthu amene angakwanitse udindo wa ubambo, koma ineyo ndalama imene ndinayo yogula PS5 imodzi. Ndi mayiwa atamva izizi zidakhuza kwambiri, apapa akusowa zochita, ndabwera poyera ndi cholinga choti athandize maganizo. Akuluakulu mmene mwayimvera nkhaniyi, mayiyo analakwisa kapena sanalakwise? Ndi ngati analakwisa akuyenera apange chani kuti zinthuzi azikoze? Ndipo munakakhala inuyo mungatani mwamuna wanu kuti apange zimenezi?